ila hadrati habibina wa syafiina wa qurrati a'yunina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa sahabati ajma'in wa suhada wa sholihin wa qurra'il mukhlisin wal mufassirin wal muhaddisin wal mustahid wa jami'i syekhina wa asatidz wa jami'i ahli kuburina wa ahli kuburikum ahli kubur kita kanthi barokah Al-Qur'an dipun tasake ahli kubur ingkang ahli swarga kita ingkang segesang dipun paringi umur panjang barokah sehat wal afiat jasmani rohania ahli ibadah dipun paringi atas tiang-tiang ingkang ahli swarga lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa li jami'il muslimina amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum fahal yanzuruna illa sa'ata ayyatiyahum baghtatan faqad jaa asratuha fa anna lahum idza ja'atuhum dzikrahum fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir lidzambika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Walladzina utawi wong-wong kang ihtadaw oleh pituduh alladzina zadahum iku nambahi Allah ing alladzina hudan ing pituduh wa atahum lan paring Allah ing alladzina taqwahum ing takwone alladzina fahal yang duruna mongko ana to ngenteni ya kufar Makkah illa sa'ata kejaba ing kiamat anta tiyahum ya iku yen to teka iya sa'ah ing kufar Makkah batatan hale ngaget fakot jaa mongko temen-temen teko asrotuha apa pira-pira tondone sa'ah fa anna lahum mongko kapriye iku kedue kufar Makkah idza ja'atuhum tekolo teko sa'ah ing kufar Makkah zikrohum apa ilinge kufar Makkah fa'lam mongko weruh sira annahu ing sak temene kelakuan la ilaha iku ora ana pangeran illallah kejaba Allah wastaghfir lan nyuwun ngapura sira lidzambika kanggo dosa ira walil mu'minina lan kanggo
dan kanggo wong-wong mukmin lanang wong-wong mukmin lanang wal mukminati wal mukminati lan wong mukmin wadon lan wong mukmin wadon wallahu ya'lamu wallahu ya'lamu utawi Allah utawi Allah iku pirsa Allah iku pirsa mutaqallabatu ing panggonan nyambut gawe ira kabeh wa maswakum lan pengungsen ira kabeh. 17 dene wong-wong kang padha oleh pituduh ya iku wong-wong mukmin. Allah Ta'ala malah maringi tambahan dheweke pituduh lan Allah Ta'ala malah ngungsekake dheweke marang takwane. 18 wong kafir Mekah ora ngenteni apa-apa kejaba dina kiamat kang bakal nekani dheweke sarana ngaget krana alamat-alamate dina kiamat wis tumeka kang ing antarane iya iku kautuse Nabi Muhammad pecahi rembu lan dadi loro lan liyan-liyane. Banjur kepriye bisane manfaat ilinge nalika dina kiamat wis nekani dheweke ora bakal bisa manfaat sebab waktune wis pot utawa habis. Keberuntungan bagi orang-orang yang beriman dan bertakwa. Orang-orang yang beriman dan bertakwa akan selalu diberi tambahan oleh Allah dalam kehidupannya. Imane tambah-tambah, yo takwae bertambah. Mereka akan mendapatkan petunjuk untuk menuju jalan kebenaran, dan ia akan selalu ditambahi ketakwaannya oleh Gusti Allah. Contohnya ini, pertama, seseorang yang telah mengucapkan kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ia tertanam keimanannya. Ketika telah tertanam keimanan, maka ia akan terbawa, akan mempunyai keinginan rupane amal baik. Yo minimal eling Gusti Allah, mane terus nglakoni salat. Nalika wis sering dzikir nglakoni salat walaupun liyane durung, walaupun durung poso pertama kali salat dhisik, maka orang itu akan selalu ditambahi keimanan dan ketakwaan. Setelah sholat dikit-dikit, asal gak mau poso, maka ia akan punya keinginan menyempurnakan puasa Ramadan. Terkadang juga ono wong wis sholat poso durung gelem zakat. Dengan barokah ia sholat dan berpuasa Ramadan, maka lama-kelamaan ia itu akan bertambah iman takwae, iso gelem ngetokno zakat sedekah. Jadi angkane sabenere menungso iku ditakdir dadi wong Islam nglakoni salat iku wis bejo, artine bejo daripada liyane, daripada sing gak salat. Mergo wong sing salat iku minimal neraka tidak akan berani membakar ia untuk selamanya, paling membakar amalan liyane ngono wae, Jadi anggota tubuhnya, anggota yang pernah digunakan sujud ini selamat, Mergo wong sing ahli sujud, wong gelem salat iku nanti neraka tidak akan berani menghanguskannya, Ibaratnya diganggang titik ngono wae, Moga barokah salat luar biasa. Dengan adanya salat, maka nanti akan merembet kepada amal baik yang lainnya. Bisa rajin sedekah, zakat, bisa rajin puasa, bahkan jika seseorang itu rajin mengamalkan suatu amalan baik walaupun tidak keseruan, nanti akan membawa yang lainnya sampai-sampai ke rukun Islam
yang terakhir penyempurna iso-iso dipun paringi daftar haji lan umroh untuk menyempurnakan minimal ia bisa mendapatkan bagian dari amalan sholat ya, amalan puasa, syukur-syukur, zakat, sedekah naik sampai namanya haji. Gak iso haji ya sedekah sak mampune. Haji kan bagi yang mampu. Nek mboten mampu nggih mboten napa orang yang bertakwa akan selalu ditambahi oleh Gusti Allah keimanan dan ketakwaannya nggih. Dan orang yang bertakwa itu akan selalu diberi petunjuk jalan kebenaran oleh Gusti Allah. Asale dalam kehidupannya penuh dengan jalan buntu, tapi karena kesabaran ia menjalankan perintah Allah, maka pasti akan ada jalan untuk menyelesaikan segala perkara atau segala kesulitan. Insya Allah akan bisa diselesaikan dengan bertahap, dengan pelan-pelan. Berbeda dengan orang-orang yang tidak beriman. Apakah orang-orang kafir, orang-orang yang enggak beriman, itu bisa menunggu dan menunggu. Mereka hanyalah mengulur-ulur waktu. Apabila mereka tidak cepat-cepat taubat untuk masuk agama Allah, ketika telah datang hari kiamat, maka mereka tidak bisa berbuat apa mergo napa tekone dina kiamat iku mboten wonten woro-woro nggih, mboten wonten woro-woro. Jadi mereka orang yang tidak beriman pasti akan sengsara ketika telah datang hari kiamat. Karena apa? Ketika datang hari kiamat, minimal kiamatnya dewi. Kiamat pribadi itu adalah kematian seseorang. Ada kiamat individu. Karena ada sebuah hadis ketika manusia telah meninggal dunia, maka datanglah kiamat jadi seseorang ketika telah diambil nyawanya, maka ia apabila tidak membawa agama Islam pasti akan merugi. Pasti akan merugi karena apa? Apapun yang disesali sudah tidak membawa manfaat, wis gak ono gunane karena pintu taubat telah tertutup ketika nyawanya itu telah diambil. Mereka akan menyesal hatta ya'tiyakal yakin ya. Ketika ia telah mati maka datanglah keyakinan ia janjine Gusti Allah. Oh ya bener bahwa wong urip sakjane iku ya kudu amal ibadah, mergo urip iku ketika ia telah meninggal dunia dia akan menyaksikan dengan matanya sendiri, yaitu apa? Pertama siksa kubur. Hati wong sing boten salat akan menyaksikan siksa kubur, dia itu mengalaminya sehingga dia itu ana sing dihimpit bu mangkane Mbak Ida Laila akan dihimpit bumi dan dibakar api. Iku ya sangka dawuh-dawuh bahwa orang yang meninggal dunia tidak membawa amal ibadah, tidak membawa iman Islam, maka di alam kuburnya ia akan menyaksikan kebenaran dawuhnya Gusti Allah dan kebenaran dawuhnya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akan disiksa yang amat pedih. Sebaliknya, wong sing beriman rasane wah iya alhamdulillah aku biyen iman Islam gelem salat gelem zakat. Aku wis memetik daripada hasil amal ibadahku. Aku menyesal, aku kenapa aku dulu sholatku gak pati temen. Dan umpama aku sholatku temen, monggo sanggup tidak hanya segi ini. Umpama posoku temen, umpama sedekahku temen akeh, maka aku akan membawa kenikmatan yang luar biasa. Jadi orang ketika meninggal dunia menyaksikan kebenaran dawuhnya Gusti Allah, kebenaran firman Allah dan dawuhnya Kanjeng Nabi. Orang yang tidak membawa iman menyesal tiada batas. Nek wong sing beriman ibadah pas-pasan tetap nyesel, tapi nyesel iku cuma nyesel dikit kenapa aku dulu tidak beribadah sungguh-sungguh. Cara wong iku
yang mendapatkan kenikmatan tapi belum 100%, tidak seperti para nabi, para wali, para alim ulama yang ahli ilmu. Mereka sangat-sangat beribadah kepada Allah semampu jiwa raga mereka. Jadi wong sing mlebu swarga wae rotok nyesel titik, apa maneh sing mlebu neraka? Masyaallah. Nyesel kenapa dulu saya tidak beribadah sebanyak mungkin, akeh dulinane, duit-duit, akeh siti sedekah cuma sedikit, akan menyesal karena seseorang ketika telah meninggal dunia atau telah datangnya kiamat, maka penyesalan tiada guna, tidak ada kemanfaatan lagi apa yang ia keluhkan. Makanya mumpung urip ning donya, mergo wong urip ning donya segala kebaikan kita pasti akan dibalas oleh Allah, pasti akan diberi pahala, diberi ganjaran yang melimpah oleh Gusti Allah. Ya. 19. Mula sira netepo yakin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetepo yakin Muhammad yen sejatine ora ana pangeran kang hak dan sembah kejaba namung Allah Ta'ala, sebab keyakinan kang mengkono iku kang bakal manfaat ana ing dina kiamat. Lan sira nyuwuna pangapura krana dosa ira, lan nyuwuna pangapura marang wong-wong mukmin lanang lan mukmin wadon. Wa Ta'ala tansah mirsani tondo-tondo yaitu tandang-tandang ira nyambut gawe, tandang-tandang ira nyambut gawe ana ing wektu rina lan ngasuk ana ing wektu bengi. Ateges Allah Ta'ala iku tansah mirsani hal ikhwal ira kabeh padha uga ana ing wektu rina utawa bengi. Mula sira kabeh kudu padha ngati tambihun. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ora tau dosa lan ora bakal dosa. Anane didhawuhi istighfar perlune supaya dienut dening para umat wallahu a'lam. Ngeten nggih. Jadi perintah Gusti Allah berpesan datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam otomatis berpesan kepada seluruh manusia yang beriman dan bertakwa. Tetaplah Anda menanamkan keyakinan di dalam jiwa Anda, ucapkan dalam lisan dan amalkan dengan perbuatan, yaitu kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah. Karena sungguhnya tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Gusti Allah. Hanyalah Allah yang berhak disembah. Berarti selain Allah itu adalah makhluk yang sifatnya rusak, karena orang-orang yang selalu yakin dengan kebesaran Allah, dengan kekuasaan Allah, bahwa Allah yang mengasih kemanfaatan, Allah yang mengasih keberkahan, Allah yang mengasih kasih sayang, Allah yang terkadang ya mendatangkan bala atau bencana dari Allah, maka tugas kita yakin berdoa minta kepada Gusti Allah supaya kita diberi keselamatan. Hanyalah Allah yang kita mintai pertolongan. Kemudian jangan lupa setelah Anda yakin kepada seluruh keagungan Allah, mintalah ampun kepada Allah dosa-dosa panjenengan dan dosa-dosa seluruh orang Islam yang laki-laki maupun perempuan, orang yang beriman laki-laki maupun perempuan. Artinya ngaten iki. Jadi mendoakan diri sendiri, mendoakan orang lain itu perintah Gusti Allah. Jadi ini perintah kepada Kanjeng Nabi, ini diumumkan kepada seluruh umat Islam. Makanya Kanjeng Nabi memberi suatu suri tauladan, suatu amalan kita nek ndonga iku yo ndonga awake, ndongane wong li. Makane singkat Robbana atina fid dunya hasanah. Mboten mboten robbani, nggih, mboten robbini nggih. Dadi mboten pangeran tapi pangeran kita Robbana. Duh Tuhan kami. Nanti kami itu yo awak kita sak keluarga sak jamaah kita. Jadi kita disuruh untuk mendoakan diri sendiri, keluarga yang ada di antara kita dan orang Islam iki yang hidup maupun yang mati. Jadi
doa itu bermanfaat untuk orang hidup dan orang yang mati, karena doa itu sifatnya luar biasa. Ono wong boten percaya nek wong mati iku didongakno akan bermanfaat. Sesungguhnya orang itu boten gelem berpikir ya. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha Kuasa telah diajarkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berziarah kubur artinya apa? Mendoakan orang mati. Salam kepada ahli kubur mendoakan orang mati. Jadi kita sebagai orang ahli sunnah wal jamaah ada tuntunan dari Al-Quran, dari hadis Nabi, mendoakan sesama yang masih hidup dan orang yang telah meninggal dunia supaya mendapatkan keselamatan dan kebahagiaan dunia akhir. Makanya ono ziarah kubur, ono tahlilan kematian, itu memang perintah Allah dan perintah baginda Nabi. Sungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui apa yang Anda kerjakan di dunia ini. Entah itu sing dilakoni rino utawa bengi, kan Allah mengetahui napa mawon niat seseorang. Jadi Allah mengetahui perilaku seseorang, mengetahui niat seseorang. Kita berada dimanapun ya, lari dimanapun Allah Maha mengetahui. Artinya kita tempuh di mawon usahano tancepno keimanan dan ketakwaan mantep dateng Gusti Allah nggih. Jadi ojo ngerasa pusing, ojo ngerasa bingung ono masalah. Oh iki sangka Gusti Allah, aku tak njaluk karo sing gawe perkara iki rupane supaya perkara sing gak enak iki dijukuk dening Gusti Allah diganti perkara sing enak nggih. Ono apa wae nggih. Kan kita apabila dalam pekerjaan apapun kita eling Gusti Allah, artinya apa? Oh kita dipantau dening Gusti Allah. Jangan sampai melakukan kejahatan sing jujur. Ketoke wong gak ero nggih. Kita wong gak ero tapi ngerti ya, minimal malaikat ya ero ditulis. Gusti Allah tambah ngerti segala pola tingkah manusia itu berada pada pantauan Gusti Allah. Sapa wong sing yakin datang Gusti Allah selalu nglakoni perintah ngeduhi larangan dimanapun ia berada, maka bukti ia itu termasuk orang yang mengenal Gusti Allah, maka ia akan selalu mendapatkan kasih sayangnya Gusti Allah dimanapun ia berada. Insya Allah dipun paringi barokah dunya akhirat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidina wa liman syahidina wa li ahlina wa jami'il muslimat wal mu'minin wal ahya'i. Allahumma inna nas'aluka rizqan halalan wasi'an mubarakatan lana nafi'atan fid dunya wal akhirah. Allahumma hab lana min azwajina dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna min ahli ilmi wa ahli al-Qur'an wa ahli jannah wal jamaah ya Allah, wa ahli khair wa ahli al-Qur'an ya Allah, wa ahli syafa'ah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.